Namaku Nyunyu. Aku temannya Nyunyu. Namaku Nyunyu. Ayo kita bermain. Hai teman-teman. Assalamualaikum. Hai Davani. Davani bawa mie dan minuman. Iya. Kali ini kita mau main apa Davani? Kayaknya rasa pisang. Oh, terima kasih aku dibikinin makanan sama Anyi. Asik. Nanti aku makan ya Davani setelah bikin video ini, oke? Kali ini kita mau main apa ya? Ibu, kita mau main apa Ibu hari ini Ibu? Hari ini kita mau main Play-Doh. Yeay, kita mau main lilin malam teman-teman. Tapi permainan kali ini berbeda. Berbeda apa ini Bu? Berbeda karena sambil bermain kita harus lagi menjawab pertanyaan Davani. Davani nanya apa lagi sih Bu? Nanya mulu nih Davani ya. Davani, awas jatuh sayang. Davani pernah nanya, Ibu, kok bisa sih terjadi gempa? Gimana sih bisa terjadi gempa? Gimana ya caranya? Sebentar, belum. Jangan dimainin dulu Play-Doh-nya. Sebentar. Ibu mau jelasin dulu ke teman-teman. Jadi Davani pernah bertanya ke Ibu, kok bisa sih Bu ada gempa? Emang kenapa bisa ada gempa? Itu satu. Yang kedua, Ibu kenapa sih kalau di luar angkasa orang jalannya tuh kayak lompat-lompat gitu, melayang-layang gitu? Kenapa? Kayak gitu kan. Nggak tahu ya. Yang pertanyaan kedua Ibu nggak tahu bisa bahas di sini atau nanti. Wih, dahsyat Mame. Ternyata Davani bisa menjawab teman-teman. Good job Davani. Ya, karena di bumi ada medan magnet teman-teman. Ada namanya gaya gravitasi. Jadi nanti kalau dijauh ke bumi nanti jatuh. Iya, itu ya. Nanti kita yang untuk medan magnet nggak akan dijelasin detail karena Ibu belum nyiapin alat peraganya, tapi kita akan menjawab dulu kenapa bisa terjadi gempa. Cuma nanti kalau misalkan bisa dijawab yang medan magnet, kita jawab deh. Oke ya, kita langsung simak permainan hari ini di videonya Davani. Selamat menyaksikan, semoga bermanfaat ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum Ibu jelasin, iya ada Panyi. Iya. Nah, tadi kan Onye pernah bertanya kenapa ada gempa ya Bu ya? Iya Onye. Ya udah Bu, kenapa sih bisa terjadi gempa? Nah, untuk tahu bagaimana kenapa bisa terjadi gempa, kita harus tahu dulu bumi itu apa ya. Yuk kita ikutin ya. Iya betul, bumi itu tempat tinggal kita, betul sekali. Nah, tempat tinggal Onye juga. Tempat tinggal seluruh umat manusia, hewan-hewan, tumbuhan itu ada di bumi. Nah, ini kita pernah bahas bumi lewat sedikit tentang bumi itu lewat video tentang musim. Yang waktu Davani nanya tentang musim. Nah, itu bisa kita lihat ya kan di tentang video. Kalau teman-teman lupa bisa dibuka lagi. Nah, sekarang supaya Davani tahu. Teman-teman ingat gak yang tentang musim? Ingat gak ya? Davani ingat gak? Ingat. Yang main sama Dian tuh, ya kan? Iya. Nah, sekarang Davani coba belah. Nah, Ibu tadi udah bikin ya dari Play-Doh. Ini bumi kita. Kira-kira di bumi kita ada apa sih di dalamnya? Kok bisa ya ada gempa ya? Pelan-pelan nak, dibagi dua aja. Pelan-pelan. Ibu takut sih nah. Ibu takut gagal. Bakso beranak yang Ibu buat takut gagal. Pelan-pelan ditarik dulu. Masuk lagi. Terus. Ya, terus. Udah kebelah? Yeay, berhasil kebelah. Coba kita lihat di dalamnya apa bakso beranaknya. Dadah. Dalamnya seperti ini teman-teman. Inilah kira-kira lapisan yang ada di bumi kita. Davani bisa lihat kan? Davani pegang satu, Ibu pegang satu ya. Nah, mana ya? Ibu harus pakai tunjuk-tunjukkan. Nah, yang ini tuh namanya inti bumi.
Inti bumi itu ada yang di bagian luar, ada yang di bagian dalam, ada yang di bagian luar teman-teman. Ini kan ada warna kuning terang, ini kuning ke orange. Nah, ke orange-orangean ini. Nah, untuk yang inti bumi bagian dalam itu bentuknya padat teman-teman. Nah, kalau inti bumi iya, kalau inti bumi bagian luar bentuknya apa Davani? Cair tapi panas, berupa besi cair yang panas banget. Panas Banget, panasnya tuh bisa sama kayak panasnya matahari. Iya, sepanas itu. kayak gini. Iya kan, tapi ini suka kan kalau misalkan dapat sekarang kan lagi cuacanya ini lagi mulai musimnya. Tahu gak? Iya, Ini iya. anaknya, ini Ibunya bukan, ini bumi yang ibu buat lebih kecil aja karena malamnya cuma dikit, karena pledongnya cuma dikit, jadinya desainnya cuma bikin segede ini ibunya. Nah, ini kan apa namanya tadi? Ibu jadi lupa. Nih, inti bumi itu kan padat nih, yang paling dalam ini padat. Nah, di sini nih ada medan magnet nih di paling dalam ini. Nah, di sini nih medan magnetnya nih. Nah, kemudian ada di lapisan luarnya itu adalah lapisan inti luar bumi itu bentuknya cair tapi panas banget, lebih bisa panasnya bisa sama matahari. tumpah. Iya. Nah, kalau yang kedua lapisan yang orange sama yang merah ini namanya lapisan mantel bumi. Iya, jadi buminya diselimutin pakai mantel supaya apa? Supaya panas yang di dalam ini nggak terlalu keluar. Kalau panasnya sampai keluar nanti Davani nggak bisa tinggal di bumi, panas dong. Kayak gitu. Nah, di lapisan bumi yang ini tuh, yang mantel itu isinya, yang bagian dalam itu yang dekat inti bumi itu cair, yang bagian luar itu batu-batuan. Nah, padat berarti ya. Nah, selanjutnya yang bagian paling luar adalah kerak bumi. Nah, kerak bumi ini adalah tempat tinggal kita, Davani. Gitu namanya kerak bumi. Nah, kenapa bisa terjadi gempa? Oh ya, kerak bumi ini ada dua padatannya, yaitu lempeng samudra dan lempeng benua. Kalau samudra itu yang laut tuh Davani, lautan tuh bawahnya tuh kan dasarnya kan ini juga pasir juga tuh. Di pasir-pasir itu namanya lempeng samudra. Nah, kalau lempeng benua itu yang kayak di darat, namanya lempeng benua. Nah, karena panas banget nih bumi kita nih, bikin kalau Davani masak air tuh kan bisa mendidih ya, dari kompor ke panci. Nah, pancinya kan yang dipanasin panci, tapi airnya bisa panas Davani. Padahal kan yang dipanasin panci ya. Kenapa coba? Hai Davani, kenapa? Karena udaranya panas banget. Iya, namanya kalau kayak gitu tuh namanya konveksi. Iya, jadi mengalir panasnya dari panci ke air gitu. Nah, sama kayak bumi. Karena bumi yang lapisan inti itu panas banget, jadi terjadi proses konveksi teman-teman, mengalir tuh panasnya. Walaupun sudah diselimuti mantel ya, tapi tetap kan panas itu tetap mengalir, hanya tidak terlalu panas. Jadi ketika nyampe ke kerak itu, karena panas kan, kalau air kan mendidih ya, lutuk itu kan terjadi geseran, goyangan sama di bumi juga. Di bumi juga seperti itu, karena terpengaruh panas bergerak tuh si kerak-kerak lempeng-lempeng ini bergerak. Nah, kalau lempengnya tabrakan terus akhirnya patah, itu bisa bikin gempa. Itu yang namanya gempa teman-teman. Jadi apa kesimpulannya? Gempa itu gara-gara ada lempeng yang patah. Iya, pecah boleh. Jadi geser nih. Geser. Ya, akhirnya goyang deh. Padahal pecahnya cuma di retaknya cuma dikit. Gue gesernya cuma dikit, tapi bikin kencang banget gempanya. Kayak gitu. Nanti kalau patahannya begini nih, bisa tsunami. Soalnya kan ada yang tinggi, ada yang rendah. Jadi air lautnya
tumpah deh ke daratan deh. Nah kalau patahnya Taruh ada ember. ada ember. Emang bisa ember ngadahin air yang banyak? Gak bisa kan? Kan tinggal kayak gini. Ada-ada aja nih. Nah kalau patahnya cuma gini nih, geser gini, set. Ya udah nggak apa-apa, airnya di situ-situ aja, cuma gempa doang, nggak bisa ngakibatin tsunami gitu. Nah ini mainan apa coba nih? Ibu punya mainan juga nih. Ini mainan apa ya kira-kira ya? Punya mainan nih. Ini mainan apa namanya? Ini namanya seismograf. Apa nih? Seismograf. Tapi ini seismograf bohong-bohongan ya teman-teman. Jadi biasanya kalau orang-orang yang kerjanya di Badan Meteorologi dan Geofisika itu untuk gempa supaya bisa nolong masyarakat Indonesia atau penduduk bumi supaya terhindar dari gempa. Biasanya kita tak punya alat nih namanya seismograf. Nah seismograf ini tujuannya untuk supaya kita tahu gempanya itu kekuatannya seberapa, bahaya atau enggak, seperti itu Davani. Terus gimana ya cara mainnya ya? Nih ibu tadi bikin seismograf ini cuma dari sumpit sama bekas stik es krim, terus play-doh deh yang beratnya. Ini kasih ini biar nggak jomplang buat seimbangnya. Jomplang. Nah, Davani mau ikutin gak mainannya? Mau, tapi aku haus. Jadi nih gulungnya susah nih, tadi Davani ngebuka sih. Oke. Sekarang kita gulung dulu ya teman-teman. Nih, misalkan nggak terjadi gempa nih. Kalau nggak terjadi gempa, apa ya yang terjadi ya? Awas dong nggak di sini. Tuh, kalau kita geser. Tumpah karena depan. Kalau kita geser, hanya akan lurus aja kan kertasnya. Tuh, lurus saja. Sekarang kalau ada gempa, goyangin nak. Goyangin mejanya, iya. Minum aja jadi tumpah. Bentar. Minum aja jadi Tuh, tumpah. mulai kelihatan nih. Gini deh ini. Ntar lu. Ini nggak goyangin kertasnya, goyangin ininya mejanya. Ibu yang muterin kertasnya. Tuh. Dah langsung minum aja kayak tumpah. Minum air tumpah. Karena kan gempa. Jadi gini teman-teman. Wah, gempa. Seperti ini. Nah, kalau garisnya, kalau gempanya makin kuat, wah, goyang wajahnya. Garisnya makin ruwet, makin panjang. Nah, seperti ini. Nanti kita jadi kakak-kakak yang kerja, bapak-bapak, ibu-ibu yang kerjanya untuk menangani masalah gempa bisa tahu deh kekuatan gempanya dari garis-garis ini. Kalau garisnya panjang, gempanya kuat sekali. Kalau garisnya lurus tuh, oh berarti aman, gak ada gempa. Kalau mulai goyang-goyang, wah gempa. Oh siap. Terus biasanya ada alarmnya bunyi buat memperingati kalau ada gempa. Nanti juga dari seismograf ini bisa tahu nih kira-kira berpotensi enggak, berpotensi tsunami enggak, gitu teman-teman. Aku makan dia yang. Nah, udah selesai deh. Sekarang Davani mau main play-doh. Jadi gimana, Davani udah tahu belum proses terjadi gempa? Oh iya, tadi Davani udah tahu ya di mana ada inti bumi, ada medan magnetnya di situ, udah tahu kan? Jadi itu yang alasannya kenapa Davani bisa tidak melayang-layang di bumi, karena di dalam bumi ada medan magnet yang sangat besar. Seperti itu. Nah, selesai teman-teman. Gimana? Ayo makan. Iya, nanti kita makan. Yuk sebelumnya kita pamit dulu yuk. Nah, dapat nih. Oh iya, seperti biasa di akhir video ibu tanya dulu. Davani udah ngerti belum? Davani udah ngerti belum? Udah. Ngerti apa? Ngerti
Masih tentang bumi, medan magnet. Apa itu jadinya? Kenapa bisa terjadi gempa? Karena ininya merah, ininya patah. Lempengnya patah. Sampainya patah. Iya betul. Dia Kenapa pindah. lempengnya bisa patah? Karena Karena berat, bergerak. Karena bergeraknya karena apa? Karena apa? panas. Iya karena panas. Kalau Ani gerah kan, coba kalau Ani gerah gimana? Gerah, aduh gerah, tuh kan gerak-gerak kan? Gerah. Sama bumi juga kalau kegerahan, aduh gerah banget sih. Jadi deh kalau gue kan gerak-gerak bisa tabrakan lempengnya terus patah, tak gitu. Sebenarnya sih bukan seperti, iya. Oke deh, sekian dulu ya teman-teman video kita kali ini. Onye, tutup yuk. Ayo tutup. Ayo. Namaku Onye Unyu. Aku temannya Onye Unyu. Aku jatuh. Ada panik. Kau tega sekali melemparku. Namaku Onye Unyu. Aku temannya Onye Unyu. Namaku Onye Unyu. Ayo kita bermain deh teman-teman. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya teman-teman. Aduh, depan ini usil banget sama aku ya. Bye-bye teman-teman. Assalamualaikum.